Anăn mông anei mei bni kơ bi bang mĭt wa ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei mei kiăng mdah hŏng tơlơi ruă ruê grăp mnĭt mông, grăp ƀlĕ kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Yua anăn ƀing tơpul Yuăn dôk anih čăt tač êngao mâo hruê lơ 18 blan 3 thŭn 2023 anei lĕ mâo tơlơi rŭng leh dơ̆ng ur krao ƀơi anih pô tơpul mă bruă ƀuôn hgŭm ƀing knŭk kna Yuăn Hà Nội leh dơ̆ng knŭk kna Trung Quốc. Yua kơ tơlơi dơnao êa leh dơ̆ng ƀing tơpul hŏng tơlơi ană ƀuôn sang kơ ñu djiê yua kơ mă kơ tơlơi guai êa luăt anôk anih mkăn. Yua anăn mông anei mĭt wa ah, kơ mei tơpul Dega News kiăng mdah brei kơ ih ƀuh rup, brei video pơtlôn anei, mei mă tơlơi pơhing leh lĕ mơ̆ng anih Viwa, mơ̆ng mthưr, kơ mơ̆ng tơlơi phŭn ƀuôn hgŭm prŏng, tar ƀar anih ƀă blei mei mă brei klei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh, kơ tơlơi rŭng kơ hruê anei, mă mơ̆ng hruê anei brei, leh truh hruê anei, kơ tơlơi yua kơ dơnao êa, leh kơ ană ƀuôn sang ñu, leh ƀu tui gưt ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, mă bruă, yua tơ tŭ prai kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Yua anăn mĭt wa, mei brei ih dlăng kơ tơlơi video anei. Sáng ngày 18 tháng 3, cộng đồng người Việt hải ngoại khoảng hơn 100 người từ các tiểu bang khác nhau ở Hoa Kỳ và Canada đã tổ chức một cuộc biểu tình trước hai cơ quan ngoại giao của Trung Quốc và Việt Nam ở thủ đô Washington DC. Đây là một trong những hoạt động kỷ niệm 35 năm xảy ra trận hải chiến tại đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam vào ngày 14 tháng 3 năm 1988, khiến tổng cộng 64 chiến sĩ Việt Nam thiệt mạng. Ih ƀuh leh kơ bi păng prŏk ñu mdah, jing hruê leh mă mơ̆ng lơ 14 hlâo, leh dơ̆ng lơ 18 anei mâo kơ tơlơi ană ƀuôn sang ñu dôk čăt tač êngao Canada nao pơ anăn truh pơ anih Washington DC dih. Rŭng răng tơlơi ur krao kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ kiăng mâo tơlơi rơngai mơ̆ng tơlơi hdĭp kơ tơlơi guai êa. Yua anăn tơlơi guai êa anei hiưm pă lĕ. Yua hiưm pă ƀu thâo jing ôh, leh dơ̆ng hŏng knŭk kna Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội mă bruă. Leh dơ̆ng brei ñu ƀu thâo dơr ôh kơ tơlơi guai êa ñu mâo sĭ leh. Pưn lĕ yua dah kơ Đảng Cộng Hòa lĕ ñu mâo lĕ rnuk ƀing pul ñu Thiệu đưm dih. Guai êa ƀu mâo sĭ ôh. Yua hiưm pă truh ară anei lĕ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam anei lĕ ñu sĭ kơ guai êa anăn. Yua anăn ară anei kơ mâo ƀiă mnuih ôh djiê yua kơ guai êa. Mnuih kơ Trung Quốc sua mă kơ tơlơi êa, kơ tơlơi mnuih hdĭp tơlơi pui ƀơ̆ng ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Yua anei grăp dlăng tơlơi ñu ruă ruê, mĭt wa ƀuôn, ƀuôn sang kăp ih. Và đảo Gạc Ma từ đó đến nay lọt vào tay Trung Quốc. Anăn lĕ đảo Gạc Ma lĕ ƀuh leh kơ tơlơi ruă ruê mă hŏng tơlơi hiưm pă lĕ. Không thể nào làm ngơ trước những cái cảnh mà mất nước của chúng ta sắp tới. Đã mất, nhưng mà chúng ta không thể nào để cho mất vĩnh viễn. Chúng ta đã hiểu rằng ông bà chúng ta đã từng là 1000 năm đô hộ giặc Tàu, nhưng mà chúng ta đứng dậy để đòi lại tất cả, từng tấc đất một. Thì ngày hôm nay chúng ta ở hải ngoại và chúng ta phải có trách nhiệm với đồng bào, với quê hương đất nước của chúng ta. Những người Florida lái xe lên Ih ƀuh leh kơ bi păng tơlơi anei ană ƀuôn sang ñu ruê dôk anei čăt êngao dih hlâo dih leh rơngiă leh lăn ala anei hiưm pă lĕ. Anăn ară anei ta brei mă klei hŏng rơkâo klei brei. Pia klei dah ti ñu dôk pơ anih hŏng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi mă ôh. Yua kơ lĕ kiăng hŏng tơlơi tlưh hĕ Đảng Cộng sản Việt Nam anăn lĕ ñu tui mă klei đảo Gạc Ma hŏng lu đảo pơkŏn dơ̆ng ƀơi anih Trung Quốc dôk yua ară anei. Ih grăp hmư̆ dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ñu dah. Rồi về. Đây qua đêm lên đây sáng nay, rồi một số những người khác từ Canada cũng lái xe xuống đây, nhiều người Philadelphia, nhiều nơi họ đến, cho nên mình thấy cái tinh thần nó rất là cao. Số người thì nó vừa phải nhưng mà tinh thần của những người ở đây rất là cao, vì ai cũng muốn là cái nguyện vọng là cái đất nước của mình dù là mình sống ở hải ngoại. Những người tham gia chương trình đã tuần hành phản đối nhà cầm quyền Trung Quốc xâm chiếm bất hợp pháp quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam và giương những tấm biểu ngữ phản đối yêu sách đường lưỡi bò chín đoạn của Trung Cộng, yêu cầu Trung Quốc tôn trọng luật pháp quốc tế tại Biển Đông. Đoàn biểu tình cũng kéo sang phản đối Đảng Cộng sản Việt Nam trước cửa Tòa đại sứ Việt Nam tại Washington DC. Ih ƀuh leh kơ mâo ƀing tơpul hŏng tơlơi ană ƀuôn sang ñu dôk čăt êngao. Mâo tơlơi rŭng, ñu ur krao ƀơi anih tổng lãnh sự Việt Nam dôk anih, pơ anih Washington DC dih. Lu anih mkăn dơ̆ng, mŭt mơ̆ng anih Canada, nao ur krao brei mthưr. Brei kơ knŭk kna Trung Quốc, brei klei hŏng tơlơi hdĭp kơ mnuih ƀuôn sang, leh dơ̆ng ƀơi đảo Gạc Ma, leh dơ̆ng Hoàng Sa Trường Sa. Yua anăn yơh tơlơi hiưm pă lĕ ƀu tui mă ôh kơ tơlơi anei. Yua anăn ană ƀuôn sang ñu dôk rŭng, leh dơ̆ng dôk ur krao grăp hruê mông. Ară anei dôk anih čar êngao, tui ñu lĕ wăt dôk čar êngao dôk mơh, ăt kăn wơr bĭt kơ lăn čar kơ ñu pô mơh. Yuadah hăng klei lăn čar kơ ñu pô yơh, mâo klei phŭn, mâo klei hdĭp kơ ană čư̆ čan ñu. Yua anăn kiăng tlưh hĕ kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Yuadah ară anei yua kơ ñu ƀu ur ôh, ƀơi anih Trung Quốc, ñu anih ƀơi ur, ƀơi anih tổng lãnh sự Việt Nam, ƀơi anih čar Mi dih, ƀơi anih tơlơi Washington DC dih. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn drei ñu ur kiăng plih lăn čar Cộng hòa Việt Nam mâo đa nguyên đa đảng, kơ klei tui mă klei đăo hŏng sa trŏng sa anei. Yua anăn klăp hmư̆ dơ̆ng klei ană ƀuôn sang ñu brŭk, leh dơ̆ng hăm dah hŏng klei ruă ruê anei. Vì họ cho rằng chính quyền Việt Nam hèn với giặc, ác với dân. Nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam mà đây là một chính quyền mà hèn với giặc, ác với dân. Họ rất là nhu nhược trước cái sự xâm lược của Trung Cộng. Không có Ih ƀuh leh, pih păng kơ klei anei mĭt wa, hiưm pă lĕ. Tui kơ ană plei pla ñu lĕ anăn. Hăng klei ktang, hăng ană ƀuôn sang, leh hăng mnuih tuai roh, nao mă lăn ala ñu ƀu ngă ôh, dơ̆ng ngă kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô đuč. Yua anăn ñu lĕ hèn với giặc, ác với dân. Kơ klei pia anăn, klei pia anăn lĕ, jing hăng klei ktang ană ƀuôn sang đuč. Leh dơ̆ng, ƀing mnuih tuai mkăn, hăng ñu ƀu khĭn ngă ôh. Ih lăng ih, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ară anei, ñu mâo mơh, ñu sŏng mơh, ñu kdơ̆ng, ñu khĭn mơh, ñu mrkâo kơ lĕ lăn čar. Yua anăn Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu mâo klei khĭn, ƀu khĭn dah ôh klei anei mĭt wa. Yua anăn klăp hmư̆ dơ̆ng klei mơ̆ng dah anei. Những lên tiếng cụ thể mạnh mẽ như là kiện Trung Quốc tại các tòa án quốc tế, đồng thời là trù dập, dập tắt các tiếng nói của các nhà dân chủ trong nước, những người yêu nước phải đi tù, mặc dù họ chỉ lên tiếng về chủ quyền Việt Nam để bảo vệ lãnh thổ Việt Nam. Thì đó là lý do tại sao ngày hôm nay có cái cuộc biểu tình trước đại sứ quán của nhà cầm quyền Việt Nam. Trong nước thì chính quyền Việt Nam và các nhóm cá nhân riêng lẻ cũng đã có các buổi tưởng niệm trận hải chiến Gạc Ma. Tuy nhiên, theo giới quan sát, với các sự kiện được đánh giá có phần thông thoáng và rầm rộ hơn so với trước đây, cái Yua anăn klei anei ih ƀuh, kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, tui čăt tơngao. Thâo khăp kơ lăn čar, thâo khăp kơ ană plei pla. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, hơnei hiưm pă chính quyền Hà Nội hơnei. Ñu thâo khăp kơ ană ƀuôn sang, ñu thâo djru mơh. Leh ñu mâo mơh hră ñu tố cáo kơ Trung Quốc mă kơ tơlơi tơnao êa. Leh đảo Hoàng Sa Trường Sa ƀu mâo, knŏng ñu hiăp. Anăn ñu dah ană ñu, biă ñu, knŏng djuai ñu, plei pla kơ ñu ur, hiưm pă ñu mă krư̆, ñu čăm biêng kơ tăp năng biă truh klei jih. Yua anăn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu brei ôh ană ƀuôn sang ur. Anăn ñu ƀing anei lĕ jing dân mnuih Việt Nam tŭ anih čar hải ngoại anei lĕ tui bi kdơ̆ng hiăp ruă ruê mưč mač kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Knŏng ñu thâo pơdjai kơ ană ƀuôn sang đuč, ƀu thâo djru kơ ană ƀuôn sang kiăng mâo klei hdĭp ôh mĭt wa. Yua anăn ih krăp dlăng dơ̆ng kơ hdră kơ tơpul kơ ană ƀuôn sang ñu ƀuah tơ kŏp tơ ñu pô, knŏng djuai kơ ñu pô, yua Đảng Cộng sản Việt Nam sĭ lăn ala ñu lĕ. Anei krăp hmư̆ dơ̆ng. Nhìn của Hà Nội về mối quan hệ khăng khít đối với Bắc Kinh vẫn không thay đổi. Theo đại diện Đảng Việt Tân, cũng là ban tổ chức cuộc biểu tình, thì cuộc biểu tình ngày 18 tháng 3 trước hai cơ quan ngoại giao là Đại sứ quán Trung Quốc và Việt Nam tại thủ đô Washington DC, Hoa Kỳ, đã thu hút đại diện của cộng đồng người Việt sinh sống từ California, Florida, Pennsylvania, Texas, khu vực thủ đô Washington DC và Canada. Người dùng Facebook ở Tiền Giang bị bắt vì âm mưu lật đổ nhà nước. Yua anăn ih ƀuh leh, kơ pih păng hơnei hiưm pă knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Mkĭt ñu mă kơ ană ƀuôn sang ñu bi kdơ̆ng. Ñu lĕ kiăng pơtlưh knŭk kna lăn čar kơ ñu pô. Hiưm pă kơ klei anei. Yua anăn ƀai ih krăp dlăng leh hmư̆ kơ klei ñu pơhiăp anei. Hăng klei knŭk kna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah ƀuah kơ bruă kơ ñu ngă. Leh kơ lĕ ñu sun ngăn, leh smbŏng ngăn ană plei pla. Yua anăn yơh ñu lĕ bruă anăn lĕ bi kdơ̆ng hăng klei bhiăn kơ ñu pô. Ñu kiăng truy nã mă tơ gơ̆. Anei krăp hmư̆ mĭt wa. Nhóm tiếp viên Vietnam Airlines bị bắt vì vận chuyển ma túy. Phái đoàn doanh nghiệp Mỹ được nói lớn. Người dùng Facebook ở Tiền Giang bị bắt vì âm mưu lật đổ nhà nước. Âm mưu lật đổ nhà nước ñu lĕ. Hiưm pă lĕ klei âm mưu lật đổ nhà nước anei, klei anei ta krăp dlăng ƀuh pih păng bruă kơ ñu ngă mĭt wa. Anăn yơh đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ih ƀu dưi dah, leh ƀu dưi lĕ kơ klei soh tơ ñu ôh tui hlue kơ ñu ngă. Yua anăn. Anăn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam độc quyền, độc tài, độc đảng. Yua anăn ană ƀuôn sang ƀu mâo klei hdĭp sa mta kơ ôh. Ih lĕ kơ ñu, ih ƀuah tơ ñu, ñu lĕ ih lĕ jing nhằm lật đổ tơ ñu. Yua anăn klei anei ih krăp hmư̆ dơ̆ng klei kơ mdah klei ruă ruê kơ klei báo chí thế giới kơ mdah wăt knŭk kna Cộng sản Việt Nam klei ruă ruê anei. Đã tổ chức các sự kiện tương tự trong ba thập niên. Các tập đoàn lớn khác như Boeing, Lockheed Martin và Bell. Yua anăn klei tập đoàn hăng anei lăng trŭn mă bruă hăng klei mdah pul leh dơ̆ng kiăng đĭ piar. Bơ đội cộng sản Việt Nam hiăm pă ñu lợi dụng mông anei, ñu brei ană ƀuôn sang ñu sĭ ma túy kơ tơlơi ană ƀuôn sang kiăng prai ta, ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Yua anăn lu anih, lu kual, yua khĭt lĕ. Ƀơi anih sân bay ƀuôn Hgŭm. Mŭt ma tơlơi sĭ mlei hiăm pă lĕ tui mŭt ma túy, ih ƀuh mĭt wa. Yua anăn anei, hă anei lĕ ñu dôk rŭng răng prŏng prĭn kơ tơlơi ƀing tơpul kơ ñu pô. Bốn tiếp viên của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines bị bắt giữ vì hành vi vận chuyển thuốc lắc, ma túy từ Pháp về Việt Nam, nhà chức trách hải quan cho biết. Số ma túy gồm 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamine, còn gọi Yua anăn yua kơ ma túy hăng thuốc lắc ƀu pia čar mkăn, tŭn tuh lăn čar Việt Nam. Ƀu mâo phara ôh, tơlơi anei lĕ kiăng ñu pơdjai dăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ñu kiăng tơlơi sun ngăn đuč, ñu ƀu thâo quan tâm ôh ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Anăn mông anei mơi bơni kơ pia băng ih ƀuh leh kơ tơlơi ñu ruă ruê, hăng tơlơi tlaih čŭn, ruă ruê, mĭt wa, ƀuôn sang khăp ing. Mơ̆ng mnĭt mông mơi mđung lu hloh dơ̆ng Dega News. Mthưr ta ƀơi anih, bye bye. Bơni pia băng.